Pote pembuangan air kolam. Ini lihat, salah sedikit kecebur. Ikuti terus videonya. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Terima kasih. Aduh. Sendal pira apa kena ya? Ajar ya. Ya, dikelap nenek yang boleh. Nah, iya Pak. Direkam angin, mulai ndak kelemangan. Wih, ubah nih terak. Kayak minta untuk tok. Bismillahirrahmanirrahim. Muka kena. Wah, mantap Pak. Udah, aduh, murah kena. Ayo, ketasan bisa. Aduh, Pak. Umpan yang pentai ora kena ya. Kalau Pak, boleh kuyang nih Pak. Karena nopo ora tapi lemangan Pak. Antar Pak tapi bismillahirrahmanirrahim. Waduh, nggak kena. Kotor. Beneran ya. Jadi ini bro. Ayo, strike akhirnya strike tenan Pak. Akhirnya dinteni suwi-suwi. Akhirnya strike tenanan Pak. Iya. Strike Pak. Dikira ngapusi tenanan Pak. Lele. Tapi beyongan sih. Oke. Ini Pak ya. Ini banyak sih berasa mati Pak. Bingung kok. Iya, strike lagi.
Setrek lagi pak, setrek lagi. Meskipun sak jari apa enggak setrek pak sini pangan. Nah pak, yang tadi masuk lagi ke kok ke sungai pak ya, oke mantap. Dapat dua, yang satu masuk lagi, cari lagi yuk. Oh aduh, walah lepas bro. Jatuh lagi bro, belum rezeki bro, belum rezeki bro. Ayo lagi makan lagi yuk. Wih, pindah tempat langsung ya. Terus bro, terus makan terus. Aduh, ih leren ya elah. Ada pelan-pelan ya. Nggak jadi dimakan, dilepas lagi. Karena waktunya sudah sore, kita pulang yuk. Jangan lupa like, comment, subscribe untuk video-video selanjutnya. Terima kasih.